Paul Valéry, Cantique des colonnes, à Léon-Paul Fargue. Douce colonne, au chapeau garni de jour, ornée de vrais oiseaux qui marchent sur le tour. Douce colonne, ô l'orchestre de fuseaux, chacun immole son silence à l'unisson. Que portez-vous si haut, égale radieuse, au désir sans défaut, nos grâces studieuses? Nous chantons à la fois que nous portons les cieux, ô seule et sage voix qui chante pour les yeux. Vois quels hymnes candides, quelle sonorité nos éléments limpides tirent de la clarté. Si froides et dorées, nous fûmes de nos lits par le ciseau tiré pour devenir ces lys. De nos lits de cristal, nous fûmes éveillés, des griffes de métal nous ont appareillés. Pour affronter la lune et le soleil, on nous polit chacune comme ongles de l'orteil. Servante sans genoux, sourire sans figure, la belle devant nous se sent les jambes pures. Pieusement pareille, le nez sous le bandeau, et nos riches oreilles, sourdes au blanc fardeau. Un temple sur les yeux noirs pour l'éternité, nous allons sans les dieux à la divinité. Nos antiques jeunesses, chères mates et belles ombres, sont fières des finesses qui naissent par les nombres. Filles des nombres d'or, fortes des lois du ciel, sur nous tombe et s'endort un dieu couleur de miel. Il dort content le jour que chaque jour au front sur la table d'amour étale sur nos fronts. Incorruptible sœur, mi-brûlante, mi-fraîche, nous prime pour danseurs, brises et feuilles sèches. Et les siècles par dix, et les peuples passés, c'est un profond jadis, jadis jamais assez. Sous nos mêmes amours, plus lourdes que le monde, nous traversons les jours comme une pierre l'onde. Nous marchons dans le temps, et nos corps éclatants ont des pas ineffables qui marquent dans les fables.